In the race for Lok Sabha, an army veteran will take on BJP candidate Rajkumar Chahar, who won by a historic margin of 4.95 lakh votes in the last election. The Congress party has named Ramnath Singh Sikarwar, a former army man and Kargil war veteran, as its candidate for the Fatehpur Sikri seat. Sikarwar, who is well known for his active engagement in farmer protests, most recently led the Republic Day tractor parade at the Chilla border in 2021. Fatehpur Sikri, a BJP stronghold, saw triumphs for the party in the last two elections. In 2014, BJP candidate Rajkumar Chahar won by a margin of 4.95 lakh votes, making history. With Sikarwar's nomination, Congress hopes to challenge the BJP's dominance in the region. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa bringskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.